Sanibonani molweni namkela ku ezaseTV ngesiXhosa. UMusa Mseleko into awayenza kuSineyo kusivezela ubuxelegu bakhe abenzayo ngokushiya imbiza nendlu emdaka. Ingathi ke imenzele inyama embi kubabukeli bothando nesithembu nakubalandeli bakhe ke uSineyo. Mvanje noba angaposta ifoto emhle kangakanani na noba efaneleka kangakanani kodwa ii-comments azifumanayo azikho ntle konke kusaqhutyekwa nokumgxekwa ngesenzo sakhe. Ebeke wafaka nevideo apho umuntu ebezenzela nje i-poem yakhona nalapho besiye sagxeka ngayo sisithi uphendula uyise. So wancama wayidelete ke naloo video wayeyifakile ku-TikTok. So abantu ke bayamcela ke uba makahambe ayoklina emzini wakhe, bethi ke kodwa bayamthanda beyikhantri. Abanye bathi ke uMusa uyasibona mos isidingo uba sikhona, makahamba amqashele ku-anti kuba kaloku uyabona uba uSine akanalo ixesha lokuhlala ndawonye okanye elokwenza izinto endlini. Abanye bathe ke uSine makaziqashele u-anti uyayifumana i-allowance monthly. Omnye ke uthe kungcono azithulele because she might be going through some things we don't know of. Ethi umhle kodwa ke Sine. So bayaqhubeka nokumncoma uba mhle but then bayayincoma nale part yoba eliqelika. Abanye ke shame bayamncoma uba mhle kodwa ke bacebisa ukuba afumane itherapy ngoba le behavior yakhe inayo ingxakana ekhoyo ayikho normal. Nami ke ndikwelele ukuba siyazi ke uba kwenzeka ntoni kuSine kodwa besele sincoma sithi noko izinto mhlambi zizotshintsha ke ukuzokhula. Kodwa ke uvele ngale indlela and ubehave njengale ndlela behave ngayo akazuthi afane ke futhi nabanye abantwana ngoba yena ukhule ngendlela engafaniyo nabanye nento eyenzeka kuye. Umbuzo ke ngoba utata wakhe after eyazile into ba uSine ebehave ngolu hlobo behave ngalo kwenzekani kuye, wayekhe wamzamela na itherapy? Ngoba ke nomama wakhe mhla wayebaxelela ke into ba uye endlini kaSine wafika injani, watsho ke umacela into ba uSine unje vele akho nto izotshintsha uyamazi. Xa ke efumana okugxekwa kungaka ke bethuna kwi-social media, inoba kunjani apho ahamba khona uSine? Bathini abantu xa bedibana naye? Yena uMusa ngoku uziva kanjani after enze yonke laa nto? And ke ngoku kaloku naye ukhona kwezi socials uyabona into abantu bathetha kanjani kuSine. Uva njani? Uziva bhetele okanye wayezama uprotecta naye igama lakhe lokuba egxekwa into ba mhlambi uyabakhetha abantwana kanti uSine mhlawumbi akamthandi okanye nabantwana bakaSine akabathandi? Wayezama nje uvikela igama lakhe. Uva njani ngoku xa sekusenzeka ngolu hlobo umntana wakhe exekwa ngale ndlela kwi-social media? Ngoba kuseza izingane zesithembu nalapho futhi sisazophinde sihlale kuyo uSine ngesenzo sokuthi akondluli akahlambi isitya. Izithini ke ezeni izimvo emva kwayo yonke lento kaMusa? Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, comment, like futhi bye.